Пуррине пӗрле, ҫуккине ҫурмалла ҫак сӑмахсем шӑпах вӗсем пирки. Чӑваш патшалӑх университетӗнче чи лайӑх академи ушкӑнне палӑртрӗҫ. Ӑс-тӑн, спорт тата пултарулӑхри ҫитӗнӳсенче юридици факультетӗнче вӗренекен иккӗмӗш курсри ҫамрӑксене ҫитекенни пулман. Студент пурнӑҫӗ чи хаваслӑ та шухӑ вӑхӑт. Эппин, ӑна пӗлсе усӑ курмалла. Кун пирки Чӑваш патшалӑх университетӗнче юридици факультетӗнче вӗренекен иккӗмӗш курсри 13-15 ушкӑнри яш-кӗрӗм пӗр самантлӑха та манмасть. Вӗсенчен кашниех ушкӑн ҫӑлтӑрӗ. Пӗри вӗренӳре, тепри спортра, виҫҫӗмӗшӗ пултарулӑх конкурсӗсенче е наукӑпа практика конференцийӗнче, е тӳрех пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пырать. Университетра эпӗ общество енӗпе ыйтусемпе ӗҫлетӗп. Тӗслӗхрен, наука пултарулӑх енӗпе уявсем ирттерме пулӑшатӑп. Ҫак ӗҫре хастар пулнӑшӑн эпӗ кӑҫал Чӑваш патшалӑх университечӗн ятарлӑ стипендине тивӗҫрӗм. Студентсен ҫуркунне фестиваль «Ҫӑлтӑр пул», университет пики тата чи хастар каччи. Аслӑ шкулта иртекен пӗр пулӑм та ҫак хӗрсемпе каччӑсемсӗр иртмест. Чи лайӑх ушкӑна палӑртас ӗҫре те вӗсем хаваспах хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫиччен студентсем темиҫе тапхӑр тухнӑ. Вӗренӳпе ӗлкӗрсе пынине ӑс-тӑн вӑйӗнче хутшӑнса тӗрӗсленӗ, вӑй-хала спорт ӑмӑртӑвӗнче кӑтартнӑ тата пултарулӑх конкурсӗнче юмах лартса панӑ. Тӳрех виҫӗ номинацире мала тухни конкурсра ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Анна Михеева акӑ пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнӑ. Конкурса хатӗрленни чӑнах та пултарулӑх конкурсӗ ытларах йывӑртарах пулчӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн хама илсессӗн те хам сцена ҫине ытлашши тухманччӗ. Халь пӗрремӗш номер пулнӑ пак пулнӑ тейӗпӗр. Мана хама питӗ килӗшрӗ. Пурте ну, тухса курман ҫын вӑл ҫавах урӑхлерех. Пурте ҫавах хавхалантарса, пулӑшса, ӑнланса пычӗҫ. Манӑн группа тесе питӗ калас килет ҫак ачасем пирки, ҫак студентсем пирки. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене эпӗ хамӑн ача пекех, ачасем пекех шутлатӑп. Сесси пӗтӗмлетӳсене пӑхсан пирӗн группӑра тӑваттӑпа вӗренекенсем те питӗ сахал. Нумайӑшӗ пилӗксемпе анчах вӗренеҫҫӗ. Вӗсем нихӑҫан та эпӗ тумастӑп, эпӗ ку мана кирлӗ мар тесе каламаҫҫӗ. Черетлӗ конкурсра ҫӗнтернипе пулас юристсем ҫырлахмаҫҫӗ. Ку малашнехи тумсене тума кӑмӑла ҫӗклесе ҫунатлантарса ҫеҫ пырать.